El temporal de lluvia y viento que azota el norte de Italia nos deja esta instantánea. Son los momentos en los que un tornado golpea una zona industrial de Milán. Desde una oficina, un videoaficionado graba el baile de ramas, árboles y tablas. El tornado ha dejado una docena de heridos. La violencia del fenómeno hizo que estallaran los cristales de los coches y que algunos camiones volcaran. Los empresarios calculan que los daños podrían pasar de los 5 millones de euros, principalmente en las naves industriales. El temporal de lluvia y viento huracanado contrasta con las altas temperaturas en el centro y en el sur de Italia. Volano via i pezzi di roba.